dengar dulu dari alumni Bu Rani tuh galak. Iya. Pokoknya seserem itu gitu. Oke, selamat datang kembali bersama Insan Mulia Official. Bersama saya, Dedi Pentaputra. Ada dua putri luar biasa, alumni SMP IT Insan Mulia. Wow, tepuk tangan dulu dong. Oke, karena mereka berdua yang hadir kali ini, kita coba perkenalkan dulu ya. Dua putri cantik ini, teman-temannya mulai di luar gitu ya. Oke, boleh perkenalkan diri yang pertama. Oke. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Azwa Putri Anindita. Ya. Saya alumni dari SMP Insan Mulia. Iya. Oke, Nabila silakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Nabila Nur Hamidah. Alumni SMP IT angkatan 5. Angkatan 5. Barusan lulus minggu berapa? 2 minggu kemarin. Hari Sabtu. Baru. Oh, seminggu. Belum sampai seminggu. Oke guys, hari ini kita ingin bercerita dengan dua putri ini. Luar biasa kalian berdua ya, mau meluangkan waktu. Terima kasih banyak loh. Hari ini Manokwari hujan guys. Hujannya cukup deras dan mereka datang tepat waktu. Amazing sih, amazing Spider-Man ya, Far From Home. Oke, terima kasih sudah mau datang ke studio Insan Mulia Official. Iya. Terima kasih sudah mau meluangkan waktunya. Tadi datang jam berapa? Jam 10 ya? 10. 10 9 kurang. Jam 9 jam 10 lah, tapi kita baru tag sekarang di jam 11 tengah 12 lah, ya apa ya, kita ngobrol sedikit. Oke, Pak Guru mau mulai dari gini. Kalian kan angkatan kelima, oke lah, ada referensi satu angkatan udah lulus, dua angkatan lulus lah ya. Ketika kalian masuk kelas 7 berarti sudah ada 2 lulusan kan. Oke, pertanyaannya Pak Guru pertama begini. Waktu dari SD kemarin itu memang langsung pilih SMP IT atau ada sekolah lain sebenarnya yang jadi referensi? Ada sekolah lain. Di mana tuh Azwa? Di rencananya tuh SMP negeri karena orang tua tuh kayak sempat suruh di SMP negeri. SMP negeri. Tapi akunya yang mau di SMP IT. Karena juga kebanyakan teman-teman dari SD tuh lanjut ke SMP IT. Oh gitu. Iya. Berarti emang Azwa yang maunya ke SMP IT gitu ya. SD-nya dulu di mana? Di SD IT. Oh SD IT, makanya kan teman-teman banyak SMP IT jadi ikut gitu ya. Kalau Nabila? Dulu aku dari SD kelas berapa ya? 6 pengen masuk pondok sebenarnya. Pondok, wah istimewa ya. Iya, sekolah asrama sebenarnya di Jawa. Cuma karena sekolahnya harusnya kayak 3 tahun sebelumnya buat mendaftar, jadi udah nggak bisa, udah penuh sekolahnya. 3 tahun sebelumnya harus sudah daftar? Iya. Berarti dari kelas 4 harus sudah daftar? Kelas 3 iya. Jadi buat masuk SMP-nya kayak gitu, Pak Guru. Oh, luar biasa ya. Pak Guru udah dengar ini ada SMP yang sudah sampai waiting list begitu ya. Istimewa ya. Biasanya itu kalau mau mendaftar itu di bulan Januari atau bulan Desember atau bulan Agustus. Deket-deket ya. Iya kan, at least 6 bulan sebelumnya daftar duluan. Ini 3 tahun sebelumnya. Wow. Luar biasa. Akhirnya karena banyak yang kesini kan deket juga sama Azwa, akhirnya masuk di SMP IT. Kalian berdua dekat ya? Iya, lumayan. Sedekat apa kalian berdua? Sedekat kelingking dan jari manis. Ngarangnya jago ya. Oke, itu tadi sejarahnya kenapa masuk ke SMP IT. Artinya berarti kan kalau Azwa ya memang pilihan ya. Iya. Kalau Nabila ya udahlah daripada nggak sekolah kan, Iya, benar, SMP IT Insan Mulia aja. Nah pertanyaan Pak Guru kemudian selanjutnya begini. Kalau kemudian tadi Azwa kan awalnya ikut teman aja kan, karena teman banyak ke SMP, ya udahlah masuk SMP IT aja daripada nanti harus ke tempat baru, kita harus menyesuaikan diri dengan apa? Teman-teman baru. Lingkungan baru. Kalau lingkungan pasti baru sama dong. SD SMP tetap sama, tetap beda kan lingkungannya kan, tapi teman kan lain. Nah, kalau tanya Pak Guru kemudian
ketika menjalani nih di SMP IT Insan Mulia, ada nggak maksudnya Pak tuh ada nggak sih ekspektasi awal gitu, umpamanya ketika kalian mau masuk, oh teman-teman saya di SMP IT nih, saya juga mau ke SMP IT, biar mungkin di SMP IT bakal begini kayak gitu Iya. mungkin ada gitu ya. Nabila juga ada gitu ya, kan maunya ke pondok nih kan, Iya. maunya ke pondok, ekspektasinya kalau saya di pondok nanti begini gini kayaknya sekolah kan banyak ya, kayaknya ke SMP IT dah, siapa tahu SMP IT kalau di pondok mungkin saya dapatnya 10, ke SMP IT mungkin bisa 9,5 atau apa gitu kan, Iya. dari harapan kita gitu Iya. kan. Nah kalau Azwa gimana tuh? Awal masuk ekspektasinya tuh kan pasti udah kedengaran sih dari kakak alumni nanti bakal ada study tour. Nah jadi tuh awal masuk tuh udah ada. Itu paling bikin Iya. semangat buat masuk SMP paling IT ini, sebenarnya. soalnya kan dibandingkan sekolah-sekolah lain kan mungkin belum yang- ada ya kalau di Manokwari Manokwari. ya belum ada. Study tour terus Iya, terus Terus apa ya? kenyataannya nggak ada. kenyataannya iya Nyatanya belum bisa. Kenyataannya berlawanan. Ya kenapa nggak ada studi tour ya? karena kemarin Udah 2 tahun ini ya nggak ada studi tour iya ya? udah tahun. Iya. Nggak bisa. Selain studi tour apa sih yang di? Oh berarti sebelumnya pernah dengar dari senior. Boleh tahu siapa? Taunya dari siapa? Dari aku dari Kak Alia Marsyanti. Alia Marsyanti. Oke Kak Alia. Hai Kak Alia Marsyanti. Sobat Insan Mulia, atas nama Alia Marsyanti, terima kasih sudah menginspirasi Nabila untuk bisa masuk ke SMP IT Insan Mulia. Kalau Azwa, Ya dengar-dengar dari orang-orang juga. Jadi masuk SMP itu pasti semua orang udah tahu lah ya, nanti bakal ada study tour. Iya. iya ya, Iya. sebegitunya orang-orang Iya. mana? Iya. Dari SD mungkin Oh, kayak dulu apa ya? Dulu ikut rumah Quran kayak gitu-gitu juga. Iya emang karena SMP IT ada kegiatan study tour buat keluar itu aja. Iya. Jadi itu yang menginspirasi sekali ya, pengen lah ya Iya. secara di Manokwari guys. Belum ada, iya. Lahir di Manokwari, SD di Manokwari, SMP di Manokwari, SMA di Manokwari, pengen lah jalan-jalan ya. Tolong kami butuh jalan-jalan gitu ya. Oke, boleh lah. Berarti itu yang harus ini ya, menginspirasi di SMP IT ya. Studi tournya. Selain studi tour masa nggak ada sih yang lain? Nggak ada yang lain, biasa aja ya. biasa apa ya kegiatan Nggak usah saling lihat, nggak usah nyontek. Iya, maksudnya Pak Guru kan oke lah, yang untuk awal itu yang menginspirasi untuk masuk itu oke lah, study tour lah ya, tetap begitu lah ya. iya Iya. Memang kalau Pak Guru dari dulu SD sampai SMA itu yang menginspirasi Pak Guru ya cuma satu, dekat ke SD, di SD Iya, Wosi, benar, itu juga. Oh, SD iya. Impres Wosi Dalam kan. Kenapa di situ dekat? SMP di mana? SMP Negeri 5, sekarang SMP 6 tuh. Dekat. Kenapa ke SMA 2? Dekat. Kuliahnya kenapa ke Unipa? Dekat. Pak Guru orang yang males jalan, sorry. Iya, Pak Guru tuh lebih suka kalau memang ada event suka jalan, tapi kalau dulu Pak Guru kan orang rumahan banget ya dulu ya. Dari SD sampai SMA, at least kuliah juga semester awal tuh lebih sering di kos lah. Nah, kalau kalian selain kemudian study tour tadi apa sih? Nggak ada. bukan nggak ada sih Kayak kalau dekat juga iya dekat iya dekat sih. Ikut-ikutan kalian iya berdua. betul sekali Tinggalnya di mana, Azwa? Di Wosi. Hah, padahal ada yang lebih dekat ada yang lebih dekat. SMP 6. Enggak sih, enggak ada rencana di situ. Nggak ada rencana. Oke. Wosi, jadi dekat karena dekat. Apalagi yang lain? Apa? Nggak ada. Apa ya? Karena ngaji gitu-gitu nggak ada. Nggak menginspirasi itu. kalau karena ngaji itu termasuk cuma dulu karena masuknya di sini ngaji-ngaji itu Iya, di SD paksaan udah. orang tua juga jadi mungkin nggak terlalu Bukan jadi yang utama gitu lah ya. Iya, Itu bukan iya. yang utama ya.
Oke, kita jalani insyaallah ikhlas, kita suka ngaji belajar sudah ya, at least sudah dari awal lah ya, sudah terikuti ya, tapi itu bukan awal. Jadi yang menginspirasi salah satunya ya sobatnya karena dia dekat, yang kedua karena ada study tour. Jadi tolong Pak Kepsek SMP IT Insan Mulia pastikan ada study tour. Iya. Betul sekali. Sebisa mungkin ini masih libur nih Pak Guru ya, SMA belum masuk, kita agendakan studi. Iya kan belum masuk SMA kan, masih bulan Juli kan, masih ada 2 bulan nganggur kan. Iya. Kita studi tour gimana? Ke SP aja lah ya. Nggak jadi lah ya kalau ke SP ya. Oke. Kemudian ketika sekolah nih sudah masuk, oke. Ketika Pak Guru coba ikut bayangan kalian ya. Pertama saya mau masuk, oke SMP mana ya, SMP IT. Oke lah, ada study tournya. Klik. Iya, benar. Sampai di situ dulu. Kemudian masuk kelas 1. Kelas 1 kalian sekelas nggak? Sekelas. Karena kita putra putri kan dipisah. Iya, putra putri dipisah. Oh, kelas putra putri udah dipisah. Jadi satu kelas. Berarti satu kelas putra, satu kelas putri gitu ya. Iya. Oke, pertanyaan Pak Guru kemudian, apa momen paling kalian ingat ketika kelas 7? Susah. Banyak nih. sebenarnya. Ya itu Apa? apalagi momen-momen pertama kali kita masuk SMP gitu kan, ketemu teman-teman Teman-teman baru. iya dari luar juga, Ada yang dari negeri. Apis, dari negeri. Gitu ya. Ya. Jadi yang mengesankan apa? Dulu itu yang paling diingat mungkin kita dulu. Jangan kita, saya. Kan yang diingat Nabila belum tentu diingat Azwa. Oh iya. Yang paling saya ingat itu gitu dong. Yang paling aku ingat emang di angkatan 5 kan agak banyak yang terlalu ekstrovert, Oh, terlalu banyak energinya. iya. Jadi dulu banyak barang-barang mungkin yang di sekolah yang rusak, yang dirusakin. Iya, iya. Oh, jadi barang-barang rusak di sekolah ini kalian yang buat ya? Enggak semua, Oh, tapi nggak semua. kebanyakan kayaknya. Oke. Itu mengesankan ya. Enggak sih, cuma yang paling diingat itu. Oke, kalau Azwa apa yang paling diingat? Kelas 7 dulu nih, kita ngobrol kelas 7 dulu nih. Iya. Tafis juga waktu pertama kali kita ikut tilawah di pendopo itu kan bareng Pak Asrofil. Itu paling mengesankan juga sih, kayak ternyata seminggu itu buat jadwal tafis doang. Jadi kayak ngerasa agak kaget gitu. 1 minggu tahfiz doang, tidak ada pembelajaran yang lain. Iya. Iya, Mas. Iya, pernah sempat gitu. Iya ya. Awal-awal masuk Iya, awal-awal masuk ada Satu minggu tahfiz ngaji doang. tilawah. tilawah. Tilawah hafalan selama seminggu. Dari jam berapa sampai jam berapa? Dari pagi sampai pulang gitu. Terus ingatan. Iya. Iya ya, dari pagi sampai pulang ya. Iya, Wah, sampai istimewa. pulang. Iya, sampai pulang. Masya Allah, alhamdulillah. Itu menurut kalian itu gimana program itu? Yang kalian rasa jujur ya, jujur. Maksudnya yang kalian rasa itu gimana tuh adanya program itu? Awal-awal kaget sih sebenarnya. Kaget sih, iya kayak Kaget. Awal-awal juga sebenarnya capek, cuma lama-lama seru udah juga. iya seru, terbiasa. Karena akhirnya kayak bisa lebih dekat sama kakak kelas juga, karena dulu digabung. Tawa Anda nih mencurigakan nih. Tawa Anda mencurigakan. Ada apa di balik tawa Anda? Enggak. Kenapa ketika Nabila mengatakan dekat dengan kakak kelas kemudian Anda ketawa? Ada apa? Mencurigakan. Mencurigakan sekali nih. Kedekatan seperti apa yang terjadi? Pasti kan cewek dengan cewek kan ya, yang digabungkan, cowok dengan cowok. Kalau boleh tahu, kakak kelas teh kan bilang dekat dengan kakak kelas, and then Azwa ketawa. Azwa kakak kelas yang paling diingat siapa? Ketika kelas 7 dulu. Kebanyakan sih kakak kelas 8 ya. Soalnya Kelas kita 8. lumayan Aku kelas 9. oh ya? Iya, makanya jangan bilang kita dong. Beberapa ya, beberapa. Jangan bilang kita dong, jangan bilang kita dong. Ya, beberapa sih kalau di aku kelas 8, Kelas tapi ada 8. juga yang kelas 9 kayak Boleh sebut yang paling dekat. Sambil disapa, hai. Iya dong. hai. Kakak Kayak siapa? Kak Selfie. Kak Selfie. Hai Kak Selfie. Kak Hasna. Kak Hasna, hai Kak Hasna. Ya gitu. Kalau kelas 9 sih berapa itu kayak Kalia. Ketukar gak sih? Kelas Hah? Kelas 8 kali ya? kelasnya kelas 9. Iya, tadi kan
lagi bahas kelas 9 terus kelas 8. Kan kelas 9 Kak Iya, Selvi, kelas Kak 9-nya Hasna. Kak Selvi dengan Kak Kak Hasna. Hasna. Siapa dulu dong? Kak Selvi sama Kak Hasna dong. Kak sama Kak Hasna. Terus lanjut kelas 8 tuh Kalia. Terus Kalia apa Kak Alia? Alia. Kak Kalia. Iya, bilang Kak Alia jangan Kalia. Kak Alia. Karena ada yang Karena namanya dulu Kaila panggilnya ada. Kalia. Iya, Kalia. Kalia. Jadi kayak depan L-I-A. Kalia. Oh Kalia, oh iya Kalia. Siapa dong Kailanya? Halo. Ya, hai Kailia. Terus Terus Kaijul. Kaijul. Oh Kaijul. Hai Kaijul. Di mana berada sekarang Kaijul? Makassar. Oh dia di Makassar. Oke, sekolah di SMA di sana. Iya. Iya. Oke, jauh juga Ijul ya. Makassar cuma sejam baru. Berenang capek juga. Jangan hitung pesawat dong. Iya sih. Iya, pakai ojek mesti pakai ferry berkali-kali. Iya. Kak Ijul terus Terus sama Kak Wati. Kak Wati. Kayak yang beberapa yang pernah sempat ikut kemah juga. Oh iya, dulu Jadi kita ada itu kemah ya, benar. Berkesan. Ya. Berkesan kemah. Oh, kemah itu waktu kalian kelas 7 ya, ada kemah ya? Iya, yang sempat kemah ke Sorong juga. Kemah ke Sorong. Oh iya benar. Iya. Kemah nasional ya, kemah JSIT ya. JSIT. Jadi sobat insan mulia sekalian, kan JSIT itu kan ada jaringan ya, jaringan sekolah. Jadi kita tuh biasa ada perkumpulan region gitu, daerah region. Kita kadang pramuka bersama. Kemarin itu dapatnya di Sorong Al-Izah ya. Iya. Iya. Di Al-Izah Sorong itu tadi kilo 8 masuk ke belakang. Oh itu jadi dari kemah itu akhirnya dekat ya. Iya. Oke, kalau Nabila yang dekat siapa? Sama sih kayak terus sama Kak Caca kelas 9 dulu. Caca. Siapa namanya? Sampai bilang. Iya Caca. Iya. Udah sih paling itu Iya, aja karena kita kemahnya sama-sama juga. sama-sama. Oh jadi dekat-dekatnya karena ada kemah itu ya. Iya karena kakak kelas itu kita dekatnya gara-gara kemah. Oke, katanya tadi gara-gara ini Apa? Tafis, program Oh, Tafis sepekan. Kalau gara-gara Tafis itu sama Kak Hasna juga. Tapi kalau misalnya kemah itu sama, kalau yang kelas 9 itu gara-gara Tafis. Tafis sih. Kayak Kak Hasna, Kak Caca, Kak Selvi itu gara-gara Tafis. Cuma kalau kemah itu yang Kak Lia, Kaijul, Kaijul, Kak Wati. Kenapa Tafis bisa deket sama kelas 9? nggak tahu. Kayak dulu kayaknya yang paling ramah itu sih, maaf ya yang lain. Ya enggak, artinya ramah ke kalian. Artinya Iya, kan yang deket lebih aja. lebih tepatnya mungkin Mungkin ngobrol dengan karena kalian, ya, yang lain ya. kan ngobrolnya dengan yang lain Iya, gitu kan. iya. Yang Ya. nyapa-nyapa duluan. Iya, namanya juga backstage kan, kita nggak pernah tahu kan. Masa kita harus menyapa semua orang 30-an orang semua hai ngobrol dengan semua, nggak mungkin dong. Oke, sip lah. Tafis yang pertama cukup mengesankan. Agak kaget karena di awal ada sepekan Tafis ya. Sekarang Iya. kayaknya udah enggak ya. Enggak. Program Udah itu belum pernah lagi. Iya, program itu belum jalan lagi. Itu memang program percobaan ya, Sobat Insan Mulia ya. Jadi karena memang dulu kita sempat mau ada kurikulum percobaan, kita mau coba rapel 1 minggu. Itu kan kita setiap pagi Tafis kan. Iya. Iya. Tiap pagi jam 7 sampai jam 8 itu kan kita ada alma surat, kemudian baca BTQ ya, baca tulis Al-Quran, kemudian Tafis. Nah itu mau kita rangkum dalam 1 bulan jadi 1 pekan. Tapi setelah 1 pekan itu sudah nggak lagi tiap pagi, ya kan langsung belajar kan. Iya, iya. Iya. Langsung Tafisnya sudah nggak ada. Jadi sebenarnya jamnya yang kita pindahkan setiap di awal bulan. Itu dulu sempat kita buat begitu. Tapi kita evaluasi dan kemudian kita kembali ke proses kayak sekarang ini lagi, tetap di pagi lagi. Karena kemarin sempat pandemi juga kan. Iya, benar. Jadi kan gak efektif juga pas pandemi itu kita bikin program yang banyak. Nah, terus gimana tuh terkait dengan pembelajaran online? Susah diterima. Susah diterima, tapi nggak Iya, asik gitu kan? Sebagian yang Pak Guru kan ngajar online juga. Pak Iya. Guru, beberapa orang yang Pak Guru tanya tuh mereka senang belajar, senang Pak Guru. Kalau di senang rumah. mungkin senang karena bisa sambil tiduran. Santai-santai, nggak Iya. usah Nggak usah bangun mandi, pagi. nggak usah buat- mandi Iya. gitu. Iya benar. Cuci muka aja gitu. Mandi itu paling Paling berat. Iya. Oke guys, Sobat Insan Mulia, ketahuan anak 2 ini ketika pembelajaran online mereka tidak mandi. Tapi itu banyak sih, gak cuma kalian sih. Umumnya kayaknya gitu. Pak Guru sempat tanya-tanya juga ke yang lain sih, sepertinya begitu sih. Ada kelas 7 juga kemarin Pak Guru tanya,
kan Pak Guru suka ganggu ya begitu sudah online, nggak mandi ya langsung ketahuan, iya lu kok ketahuan ya karena aku ngomong. Pak Guru cuma tebak. Pak Guru cuma tebak aja di betul atau tidak. Jadi dari pembelajaran online itu sama sekali nggak ada yang teringat, terkesan. Mungkin ketika online ada yang tiba-tiba nyanyi lupa matikan mic. Iya, itu ada beberapa sih. Iya. Cuman ya nggak sampai berkesan. Cuman kalau berkesan yang gimana sih nggak terlalu ini, cuma paling ya pasti diingat sih. Siapa tuh yang lupa matikan mic tuh sambil nyanyi tuh? Aku juga pernah ambil makan. Aku lupa, jadi pertama emang sengaja nggak dimatiin gara-gara kayak ya udah, maksudnya karena disuruh nyalain kamera, udah ambil makan terus lewat bilang gini, oh iya lupa, harusnya kan sebenarnya sembunyi-sembunyi kan tadi, tapi karena seingatku udah dimatiin kameranya, terus sebelum makan astagfirullah nggak pakai kerudung soalnya. Astagfirullah. Oh iya lupa. Bu Guru sampai bilang, oh Mbak Hamidah lagi ambil makan, kayak hah iya Bu Guru kok tahu? Oh ya kameranya matiin. Luar biasa ya. Ya tapi kan kelasnya putri semua kan. Iya. Gak aman lah. Kalau Azwa apa? Nggak ada sih. Gak ada, betul-betul kasihan ya alumni COVID ini ya. Tidak ada studi tour, tidak ada kenangan kelas 8. Pelajaran yang paling disukai ketika kelas 8 pada saat pembelajaran online. Kalau tahfiz itu karena bisa lihat Quran. Oh, Tapi emang udah hafal. cheating. Ya, tapi emang udah hafal. Cheat. Hah? Tapi udah hafal, maksudnya suratnya bukan surat baru gitu, jadi diulang. Tapi karena mungkin lupa juga bisa lihat gitu. Jadi yang paling maaf. yang paling mengesankan tahfiz tuh. Kalau yang lain nggak ada. Kalau yang lain soalnya susah masuk di otak. Bisa masuk. Azwa? Sama tahfiz sih. Kadang juga lihat Al-Quran. Oke. Ketahuan sepertinya satu angkatan ini akan sepertinya mirip-mirip begitu ya. Pasti kalian saling bicara kan di grup kan. Ih, saya tadi buka Quran boleh. Oh, saya juga besok ikut. Awas, dosa jari ya tuh. Bercanda ya, nggak ada. Itu sebenarnya sudah hafal tapi kalau pas lupa ya udah buka, nggak bisa dibantu. Memang waktu tahfiz tuh gimana sih? Direkam, dikirim atau video? Biasanya sambil Zoom. Sambil Zoom kadang. Oh, jadi sambil Zoom gitu langsung murojaah. Iya. Iya. Kalau ngajinya? Ngaji. Tilawah satu-satu. Oh, satu-satu gitu ya. Dapat satu lembar, setengah lembar. Wah, biasanya kalau misalnya sambil Zoom disuruh baca mungkin 2 ayat, kalau Iya. Nggak banyak berarti Nggak ya. banyak. karena terbatas waktu juga. Oh iya ya. Mungkin tiba-tiba sinyalnya ada yang Jelek. jelek, Terus tiba-tiba ada yang mungkin gurunya juga tiba-tiba sendiri telat keluar. masuk, Iya. ya gitu-gitu. Wow, memang jaringannya ini. Iya, jadi buat informasi ya, for your information, sobat insan mulia sekalian, memang Manokwari itu jaringan kita sampai sekarang 4G, sudah LTE ya, bukan. Sudah persiapan ke ini LTE 1, persiapan ke 5G juga, LTE Makassar LTE 1 juga. Cuma maksudnya kita itu terkadang lebih sering nggak stabil gitu ya. Iya. Kalau di daerah Makassar lebih stabil, kita tuh kadang tiba-tiba hilang, tiba-tiba hujan apa tiba-tiba hilang kayak gitu ya. IndiHome juga sudah sampai di Manokwari. Jadi buat kalian yang di Jawa, di Sumatera, di Kalimantan, kalau mau masuk ke SMP IT Insan Mulia nggak usah panik gitu ya. Siapa tahu ada orang tuanya tugas kan, entah polisi, tentara, atau mungkin di kementerian mutasi ke Manokwari. Kamu santai aja men, Manokwari sudah ada podcast juga menunjukkan Manokwari itu mantap. Ya kita menginspirasi ya. Jadi memang Insan Mulia Official ini mungkin sekolah pertama yang punya podcast gini untuk SMP ya di Manokwari ya. Harapan kita nanti sekolah lain juga punya, biar nanti kita bisa sharing session lah, kita bisa collab bareng kan. Terus kita masuk di kelas 9 sekarang ini. Apa yang menarik dari kelas 9? Banyak sih. Banyak. Karena apa? Karena kita mulai masuk sekolah lagi, terus lebih dekatnya kelas 9. Iya, lebih dekatnya tuh kelas 9. Di kelas? Kok bisa? Nggak tahu Guru. Mungkin karena udah mau lulus juga jadi- kan. Kita masuknya itu berapa bulan sebelum lulus ya? Bukan awal kelas 9. Awal kelas 9 kita masih daring juga. Semester 1 masih daring. Kayaknya berapa kayak 3 bulan. Iya, tapi kan nggak sampai akhir kan? Iya, nggak Kita Ya nggak sampai Nggak akhir. sampai. Nggak sampai akhir. Cuma mungkin karena udah mau pisah gitu-gitu sih Pak Guru. Jadi kayak iya. kita banyak bikin acara-acara sendiri.
Oh gitu. Kalian acara apa tuh contohnya tuh? Paling apa ya, dulu pas hari guru itu karena libur, akhirnya beberapa hari kemudian kita kasih Surprise. ke Bu Guru Rani, terus guru-guru yang lain mungkin cuma dapat mungkin coklat kemarin, beng-beng sama itu. Iya, Bang, dapat beng-beng. Iya, Bagus, benar. Pak. Makasih ya. Kalian luar biasa loh. Iya. Jadi dekatnya kenapa? Karena itu. Karena udah mau pisah, makanya kita memutuskan untuk Saling dekat-dekatan. ya saling lebih mengenal satu sama Lebih, lain. iya, Karena lebih kelas 8 terbuka. karena kelas 8 juga nggak dekat sama sekali Pak Guru. Iya kan online tadi ya. Artinya kan ketemunya baru di kelas 7 kan. Kelas 7 kan baru ketemu, baru penyesuaian. Iya benar. Tiba-tiba kelas 8 udah tiba-tiba aja nggak ketemu, terus muncul lagi di kelas 9 gitu ya. Udah mulai, boleh cerita sih maksudnya sedekat apa sih kalian tuh kelas 9 itu sih? Nggak tahu, tiba-tiba ngobrol satu sama lain terus dekat gitu aja Pak Guru. Sebenarnya nggak ada Iya, apa-apa nggak ada apa-apa, yang kayak udah tiba-tiba deket aja ngobrol-ngobrol gitu. Kayak bener-bener nggak ada sesuatu yang Iya. Nggak ada yang Iya, kira-kira kita harus bedah misterinya kali ya. Misteri apa nih yang bikin tiba-tiba dekat gitu ya? Tapi waktu kelas 7 memang tidak dekat gitu. nggak iya masih karena Waktu kelas pasti kayak yang misalnya dari SDIT sama SDIT kayak iya gitu-gitu. circle gitu. Iya. Jadi masih Kalau 9 udah mulai sama yang lain. saling inilah. mulai melebur lah ya. Iya. Mulai semua rame-rame lah ya. Siapa yang pertama kali memulai peleburan itu? Nah itu dia, Siapa ya? kita nggak tahu Nggak tahu. Tiba-tiba aja Iya, begitu ya? tiba-tiba aja udah gitu. kayak iya masuk sekolah terus ngobrol satu sama lain mungkin. Pertama cerita-cerita kayak susah banget sekolah pas kelas 8 Iya, dari mungkin cerita masa-masa online. kayak gitu terus tiba-tiba ya udah deket-deket terus kayak yang iya gitu-gitu. Iya. Tapi emang kemarin waktu akhir sana sih ada yang, nah kalian termasuk nangis nggak sih di panggung? Aku enggak. Enggak. Nah, biasa kalian tuh nggak ada hati ya. Jadi waktu akhir sana foto awal tuh santai gitu, foto kedua santai, pas foto terakhir Pak Guru kaget tuh, wah kok nangis gitu. Luar biasa ya ternyata. Sebenarnya dari sebelum itu udah direncanain mau nangis. Iya, mau Cuma nangis. karena mungkin udah direncanain udah sedih dari awal Pak Guru soalnya. Jadi kayak mungkin pas Kita kelulusan udah nggak sedih gitu Iya, udah karena kebanyakan sedih. sedih di sekolah sih. Iya. Maksudnya direncanakan menangis tuh bagaimana sih? Maksudnya Pak Guru tuh bingung. Kayak ya nanti pasti Kita kita nanti kelulusan bakal- kita sedih ya, iya, kita sedih, sedih terus gitu. nyanyi-nyanyi, Iya. gitu. Terus pas kelulusannya yang sedih cuma beberapa. Beberapa aja sih, nggak semua. Jadinya kalian nggak sedih lagi gitu ya. Udah sedih duluan. Sudah sedih duluan ya. Oke. Jadi sedekat itulah. Oke, sip. Oke. Nah, sepertinya gitu tentang kelas 9. Tapi yang menarik adalah dari kelas 7 sampai kelas 8 and then the last kelas 9 selalu bersama Bu Guru Rani. Iya. Iya. Oke, kita coba bahas sedikit Bu Guru Rani. Assalamualaikum Bu Guru. Halo Bu Rani. Sepertinya Bu Guru ada di depan loh. Dia mau datang. Tadi sih beliau infonya mau datang. Semoga nanti bisa datang. Oke. Pak Guru mau nanya gini. Bu Guru Rani itu sosok seperti apa sih menurut Azwa? Sosok yang baik, terus sabar. Jangan peres ya. Jangan peres ya. Iya. Oke, itu ya Bu Guru tuh orangnya sabar banget ngadepin murid-murid kayak kita lah. Ya. Kayak kita tuh kayak bagaimana? Anda tuh bagaimana di kelas Anda itu? Yang kayak tadi diceritain kelas 7 yang banyak banget. Jangan dulu. Nabila nanti ada posisinya Nabila. Ini mau tanya Azwa dulu. Oke, kelas 7 tuh kayak kita udah mulai bikin masalah gitu ya, karena beberapa fasilitas di sekolah kayak waktu itu ayunan di depan kelas tuh sempat kita Patah. putus dulu masih pakai iya, yang jaring-jaring gitu. Oh ayunan itu kalian yang apa kasih sih namanya? putus. Hemok. Itu kalian yang kasih putus. Iya. Luar biasa ya kalian ya. Ya. Seberat itu ya kalian ya. Terus apa lagi tuh? Atau gini lah, sosok Bu Rani yang menurut Azwa tuh Bu Rani itu seperti apa, yang bikin Azwa bakal teringat tentang dia tuh apa yang Azwa pikir. Paling berkesan juga karena ini kayak
baru pertama kali kayak angkatan kita tuh dari kelas 7 sampai 9 tuh bahkan wali kelasnya masih sama, karena kita tuh pernah expect nanti kira-kira tuh kelas gini wali kelasnya siapa ya gitu. Jadi ya paling berkesan sih, nggak bakal dilupain. Kalau Nabila? Kalau dengar dulu dari alumni Bu Rani tuh galak. Iya. Pokoknya seserem itu gitu. Terus awal masuk cerita sama alumni, maksudnya sama Kak Alia Marsyanti, sepupu soalnya. Terus habis itu dia bilang pertama kayak pasti kayak gimana banget gitu, maksudnya kayak sengeri apa nanti sama sekelas sama Bu Rani. Pas dijalanin maksudnya enggak guru nggak segalak itu, maksudnya nggak galak juga sebenarnya. Kalau emang bikin masalah ya pasti marah sih, semua guru pasti kayak gitu kan. Iya betul, aku juga tuh kalau bikin salah sama guru marah juga sih. Iya benar. Berani awal-awal ya baik sih, karena mungkin Sorry loh, Pak Guru tanya sebenarnya berharap kalian nangis loh biar rating Pak Guru naik gitu ya kan. tadi sebenarnya udah direncanain tadi kayak cuma ada ini tau nggak? So, ngapain lo itu? Dulu pernah gugur sampai marah banget itu gara-gara pas kemah Waktu juga. kemah ya itu. Kemah di Itu pertama kali lihat guru marah. Iya, semarah marahnya. di Sorong. Enggak Kan di sini. Dulu kan kita pernah kemah setiap 2 tahun sekali. Awalnya itu kita bakal ada kemah kan. Oh iya betul, kita udah kemah yang sekalian outbound ya. Iya, betul. Kita outbound biasa. Pas hari itu bu guru marah banget, terus kayak ya Allah, ternyata beneran ngeri gitu. Ini Marahnya yang kenapa? dimaksud kakak kelas gitu. Oh, Iya. Ternyata sengeri itu. Iya, sengeri itu. oh, marah ini yang saya cari-cari. Marahnya tuh gara-gara apa? Pokoknya sesuatu di kamar mandi Putri gitu yang nggak bisa diceritain mungkin. Terus bu guru marah Sangat ya. Sangat. Pas pramuka tuh ya. sangat sampai kita bu guru bilang kalau misalnya nggak ada yang ngaku bu guru nggak kasih pulang. Pokoknya itu kayak hari terakhir soalnya. Mana kita baru masuknya kelas 7 ya. Oh, itu kalian kelas 7? Iya, kelas 7. Takut. Mama mumpung. Mana wali kelas kan, takutnya kayak aduh nanti di kelas gimana gitu. Nanti dikasih tau ke mama lagi pas terima rapot, repot dah nih ya. Wah, didau. Oke, itu cerita mereka tentang SMP IT, pengalaman mereka selama proses pemilihan, and then bagaimana menjalani. Memang agak kurang di kelas 8 lah ya, kasihan ya miss apa ada satu missing ya. Pak Guru bayangin bagaimana kelas 9 yang angkatan COVID ya, kasihan sekali lah ya. Ujiannya sudah online, tidak punya kenangan akhir usana. Semua ya akhir usana capek lah ya. Boleh cerita sedikit nggak sih persiapan akhir usana itu, apa yang bikin capek, apa yang bikin ganas? Pasti ada lah ya namanya momen persiapan akhir usana. Berapa lama sih kalian? Hanya bahkan kayak nggak nyampe seminggu ya. Cuma Pokoknya hari Senin 5 harian ya. Iya, nggak nyampe seminggu. Nggak nyampe Itu seminggu. pasti tingkat stresnya pasti tinggi ya. Karena Pak Guru tuh dulu kalau bikin event, at least kita bikin satu event tuh kan kita persiapannya tuh sekitar 1 bulan ya. 1 bulan saja tuh tingkat stresnya tinggi loh. Sampai marahan yang betul-betul saling marahan di antara kita tuh, kok nggak usah datang lagi lah, sampai marahan seperti itu. Nah, kira-kira kalian 5 hari Pak Guru yakin pasti stresnya lebih lah ya. Boleh dicerita nggak 5 hari itu seperti apa sih persiapannya itu? Yang pasti tuh kayak kita dikejar-kejar kayak waktu latihan karena kita juga kayak sempat bikin masalah lagi 3 hari sebelum kelulusan. 3 hari sebelum kelulusan kita bikin masalah. Jadi sempat boleh di-share nggak? Pokoknya emang nggak baik banget ya. Oh iya, jangan di-share lah, nggak baik ya, jangan di-share. Jangan ditiru pokoknya. Kita janjian ya Bu Guru Rani. Bu Rani marah. Terus akhirnya kita kayak stop di tengah-tengah latihan. Ya memang tingkat stresnya pasti tinggi sekali lah ya. Itu bukan gara-gara stres sih sebenarnya, kesalahan kita. Iya, kesalahan kita sendiri sih.
Iya, memang itu yang bagus sampaikan tadi. Memang semakin pendek jeda pembuatan event itu pasti tingkat stresnya tuh pasti bakal semakin tinggi juga sih, itu satu yang normal lah. Oke, tuh akhir sana kemarin kegiatan alhamdulillah lancar lah ya. Alhamdulillah. Ada hal-hal berkesan ketika akhir sana? Nggak ada. Berkesan. Sempat foto bersama keluarga kayaknya nggak banyak deh yang foto Iya, berdua. banyak Yang ya. sempet aja. Iya, karena Pak Guru lihat itu pas kayaknya dapat informasi juga nggak banyak lah ya yang ikut Iya. foto. Iya. Oke lah. Jadi nggak ada yang berkesan akhir sana? Harusnya ada dong. Apa ya? Ada sih. Apa tuh Mas? Kan yang waktu aku sempat tuh akhir sana ditunjuk buat baca Al-Qalam bareng yang lain. Oh iya, pimpin ya, pegang Iya, mic 4 gitu ya. orang. Iya. Tuh. Pegang mic tuh 4 orang ya. Itu gimana? Gugup? Enggak? Gugup. Waktu awal gladi risik pertama yang di Swiss Bell yang belum ada orang pokoknya itu. Faldos. Iya di Faldos. salah. Nanti ke depan di Swiss Bell lah ya. Amin. Salah ya. Nah itu gugup sih. Kayak mau pegang mic aja tuh kayak udah ini. Pokoknya suaranya juga kayak jadi beda gitu. Nah, berempat kemarin itu dengan Agung, kemudian Jadid, Azwa dengan Nah, Rehana. Rehana. Jadi berempat yang pimpin di depannya baca surat Al-Qalam ya. Oke, sistemnya mereka kemarin itu ganti-gantian gitu ya. Oke. Kalau Nabila? Kemarin nggak ada sih, tapi buat kalau rame-rame nggak ada. Cuma kemarin itu pas hari H aku nggak punya sepatu hitam sebenarnya. Oh. Aku bilang ke Bu Rani, ya pasti nggak boleh dong pakai high heels. Akhirnya aku lari dari Modena ke, sebenarnya deket aja sebenarnya, dari Modena ke Faldos. Habis beli sepatu langsung lari, udah sampai gitu. Jadi Wow. baru beli. Perjuangan sepatu baru ya. Wes, akhirnya punya sepatu hitam, nanti dipakai ketika SMA lah ya. Oke. Next, lanjut. Nextnya, Pak Guru mau tanya cita-cita deh. Azwa cita-citanya mau jadi apa ke depannya? Ini kan sudah mau SMA. SMA itu waktu yang paling pendek sekali. Paling pendek sekali. Kenapa? Waktu peralihan kalian tuh di SMA tuh cepat, tiba-tiba udah kuliah. Jadi kira-kira targetnya mau kemana kalau Azwa? Cita-citanya mau jadi apa? Cita-cita sih belum tentu ya, belum tahu pasti. Cuman Masih kalau labil ya? iya masih. Cuma kalau ditanya ya paling jawab dokter gitu lah. Mau jadi dokter. Nah, kita doakan ya, semoga bisa tercapai segala keinginan. Amin. Mau jadi dokter apa? Dokter Hewan, anak. Dokter hewan, dokter anak, dokter kulit, dokter gigi. gigi sih. Hah? Mau lanjutin Ayah. iya. Oh, ayah dokter gigi. Oke, dentis ya. Dentis. Oke, dokter gigi. Kita doakan semoga Azwa Putri Anindita bisa melanjutkan menjadi dokter gigi, bisa buka praktek bersama ayah. Kayaknya keren ya, bisa buka praktek bersama ya. Nanti ayah yang jaga, Azwa yang buka mulutnya. Iya kan? Langsung dibuka mulutnya kan? Itu ada pasien datang. Bercanda ya. Kalau Nabila mau jadi apa ke depannya cita-citanya? Banyak sebenarnya. Oh, masih labil juga ya berarti ya. Apa Kalau nih yang paling ditanya ada 3. kuat? Satu, sebenarnya nggak mau di-share sih Pak Guru. Satu, pertama itu psikolog. Oke, psikolog. Kedua dosen. Ketiga diplomat. Diplomat. Berarti bisa digabung kali ya, dosen psikolog. Yang Oh iya, tugasnya iya, jadi sebenarnya di kayak bagian gitu, ya. diplomat kan. Bagus juga. Wah, susah. Ya. Ya, siapa tahu nanti Unipa buka jurusan psikologi butuh dosen, ya kan? Dosen psikolog, jadi dosen di Unipa. Tiba-tiba butuh diplomat juga nih sekalian. Siapa tahu bisa disatukan lah, bisa dicari-cari celahnya ya. Tapi yang paling kuat kalau dosen oke lah, Bapak dosen. Jadi ada inspirasi pengen jadi dosen juga ya. Iya. Kenapa psikolog? Psikolog pengen aja karena lihat-lihat orang mungkin yang punya anxiety atau bipolar kayak gitu-gitu, pengen
ngebantu. Iya gitu. Luar biasa ya. Psikolog, oke. Itu jurusan yang memang Pak Guru lihat kayaknya banyak anak muda yang tertarik ya. SMA juga Pak Guru sempat bincang-bincang dengan anak SMA itu ada beberapa yang mau masuk ke psikologi juga ya. Pak Guru bingung, mungkin kan orang Indonesia sudah banyak yang jadi butuh banyak psikolog ya hari ini ya. Tapi serius, psikolog di Manokwari itu masih amat sangat kurang. Amat sangat kurang. Jadi orang Manokwari, psikolog di luar sana yang mau ke Manokwari, peluangnya terbuka lebar sekali ya. At least guru BK juga itu, konseling juga di Manokwari itu sekolah yang sudah punya guru konseling itu kayaknya masih kurang sekali. Masih kurang sekali. Oke, itu bincang-bincang kita bersama Azwa Putri Andita dan Nabila Nur Hamida. Oke, Pak Guru pikir sekian, kurang lebihnya mohon maaf. Kita tutup dengan doa kafaratul majelis. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu alla ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampai jumpa di video-video mendatang. Bye.